الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Allahu Jalla wa Alar cúkur, Allahu Subhanahu wa Ta'alar taarif. Añárar Rosul aláihis salatu wassalamor uore salat adde salam. Musolmano, Allahu Jalla Jalaluhu Kuranor mazé taarif goijjé ze tará bála ham goijjé. Rosulullah aláihis salatu wassalam tañíyo ze tará fúañti ham gorí giyé, bála bála ham, tarár taarif goijjé. Kuranor mazé só, Allahu Subhanahu wa Ta'ala sahábar hondilla zeén zeén gorí ere duniyar mazé ham goijjé, ín Kuranor mazé zikir goijjé. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kaferor muúntu bolwala, tarár fúañti rahmot cofkot goróya. تراهم ركعا سجدا. Tarár hálot rukut, sajidat, يبتغون فضلا من الله ورضوان. Allattú, Allar fozol sar, Allar razamandi sar. Ín sahábar taarif. Allar Kuranot zikir goijjé, Tourator mazé zikir goijjé, endilla Injilot zikir goijjé. E Muhammador ashábor babote hondilla Ansari ókkol keén modot, muhajir zettót Ansar Modinat foóñiccé. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Ze tará hijrot goijjé endilla, taráre hondilla muhábbot, nizor mal, nizor zaga zomin, inor mazé córik, nize hájot wala óile uddá. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Tará hájot wala óile uddá, tará nofsottu aró e muhajir ókkolore muúntu dil. Rosulullah aláihis salatu wassalam, Abu Bakar Siddiqor taarif, mal loi, foran loi, suhbotot sacca hoil de enuggúa sahábi Abu Bakar Siddiq. Umaror babote hoódde, Umar ibn al-Khattab honó rasta bái añçi zaile, cóitan ar rasta bái añçi zaito. Endilla sahábar bútore ze ziyán, ze zattú ziyán ziyán háslot faiyé, yían taarif goittó. Ashaj Abdul Qais tañre hoódde, إن فيك خصلتين يحبهما الله. Tuáñttu diyán háslot asé de, Allar fosón goré. Ki ki? الحلم والأناة. Bordac gorón, ar duwa di no gorón, ana, sobor gorón, tahammul gorón. E háslot ín Allattú fosón. Yíanoré hoóde bála maincór taarif. الثناء الحسن. Honó zone bála ham goijjé, yíanor taarif gorón. E sis yían Islamor mazé ekkán bála háslot. Alem ulama, ítarar age accíl de ustad ól, tarár taarif, nizor foróinna fuain óile, íba bála óile, íbaró taarif. Koumor honó zon bála ham gorí giyé, íbaré bála taarif gorón. Yían de dhoóñr ekkán bála háslot. Taarif gorónor mazé becá becí faida asé. Ettó ki maincóre e bála háslotor ikká tawajjuh don. Ar ze bála ham goijjé, ítarar kodor. Zibáye bála ham goríyore zar, íba yíanot sabet tái fare fán. Yíanot íbattú himmot afzai. Aró fisé asé de manúic, tarálla uddá himmot afzai, endilla háslot ínoré dóri tákon. Yián ekkán insáf. Zeén hóraf goijjé dé íbaré hóraf goijjé en hoór, íbattú hóraf háslot asé en hoór, tóile insáf óiye dé zibáttu bála háslot asé íbaré bála háslot wala en hoón. Taarif gorón. Yián ekkán bodlar bútore, bála bodla, bála taarif gorón insánottú yián de asé fosón. Insáne fosón goré dé, honó zone bála ham goijjé dé óile íbaré taarif gorón. Ze taarif duara íba aró muúmikka íbattú goittó mone hoó. Asé dé yíanor mazé sábet táito mone hoó. Yíanor duara fisé asé dé taráttu yó endilla bála maincór iktida goittó mone hoó. Taarifor bútore eéno no, nái dé endilla taarif gorón. Ar honíkka endilla nái dé no goré dé endilla háslot, yíanor taarif goillé yíanolla kúci yó no. Rosulullah alaihissalatu wassalam ezzone ar ezzonoré taarif gorédde deikké. Taarif zettót bicí goijjé, címattú aró baáre bec goijjé ar hoóde tuáñra ezzone ar ezzonor dañra kábai feló. Keén? Taarif bec gorónor duara óito fare manúic íba e hotá yían fúniyóre foth foththá ói ar muúntu bec ham nogoríbo, íbargá íba taarif ódi durót foóñiccé bóliyóre. Endilla címar baár kúle taarif gorón yíanottú mana. Rosulullah alaihissalatu wassalam hoódde honíkka zodi taarif nái dé endilla taarif goijjé dé óile, endilla maincór muúor mazé meçi mela mara, uhthu turab. Kiyá íba misá, zútha, noóile íbar honó moksód asé, yíanor duara címar baár kúle taarif goijjé dé. Maincóre bála ham goijjé dé yíanor taarif ziyada táite, mori baade foijjonto gorát tákon, yían ekkán bála hotá, ziyánor mazé ajar asé, والكلمة الطيبة صدقة. Tuáñr taarif zodi duniyair mazé honíkka gorér, goijjé dé yían tuáñre hóbor diyé, yían bacárot, بشرى عاجل للمؤمن. Muúminolla duniyait táite bacárot. Maincé gobá de dé yían Allar kobul goré. Tuáñttu bála asé dé yían, maincé bála taarif goré dé yían tuáñr ikká hóbor ailé kúci ón. Duniyait táite tuñí bacárot faiyó dé. Allar mazé añára beggúnoré bála háslot, bála ham goróiya, insáfor sáñte solóiya, ar ezzonottú bála asé dé yíanor taarif goróiya, bála hotá hoóiya banok. Ar ezzonor bodnami nogorón, burai boiyan nogorón, duti nomimoti nogorón, nái dé endilla behasúra sis nohón, zinor duara zulumi ó, adolottú címattú baáre zagói. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا. Hotá hoití insáfor sáñte hotá hoón. Bála háslot fai baade údda, gom manúic muúntu ói baade yó taarif nogorón. Íbar dilor mazé házorot asé dé yíanor duara. Dil foóñsa de tolla, íba tokobburi fokórai tái nofari. Íbattú aró behétor ar bála ham goijjé dé ítarar taarif nogorón, yían dolalot. Tuáñr nofs hákir dé, tuáñr bútore hósara asé dé, házorot asé dé tolla, tuñí ar zonor taarif gorí nofaró. Allahu jalla wa ala añáráre din Islamor akhlak mozin soribolla toufik douk. Añárar nofsor mazé tokwa douk, nofsore fak goríbolla toufik douk. Rasulullah aláihis salatu wassalame cíkai diyé dé, honó zonor taarif goittó mone hoilé ki hoón, أحسبه كذلك والله حسيبه ولا أزكي على الله أحدا. Añí endilla de asé taarif, Allar mazé en banok, Allar uore honó añára hotá hoiddé no, manúic íbar bútore de asé endilla endilla bála bála háslot de asé añára dehír, en hoón. Kiyá añára dehír de baár kulor bútoror hálot Allahu subhanahu wa taala zane. Allahu jalla wa ala añárar bútoror baár kulor hálotore behtor banok. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.